Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung vum Myriam. Villmools Merci Myriam fir deng mega Hëllef, super! An zwar geet et ëm d'Kierperdeeler. Hei lénks hutt der den Text an hei riets sinn d'Biller. An dat musse mer elo richteg matenaner kombinéieren, d'Zong, d'Hoer, de Kapp, den Aarm, d'Hand, d'A, d'Nues, de Mond, d'Ouer, de Knéi, de Fouss an d'Been. Maja, wat ass dat doten da? Ma ech soen, dat do, dat ass de Knéi. Sou. Voilà, loossen ech dat emol hei riets stoen. An dat do, wat ass dat dann? Nee, dat ass keng Krawatt. Dat ass, äh, wou bass de? Ah jo, dat ass d'Nues. Jo, ech hat meng Nues schéi verstoppt. Déi dofir. Nee, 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 dat do ass eppes anescht. Sou. Nues. Okay. An dann dat do, wat ass dat? Dat ass de Mond. Sou. Nee, esou geet dat net gutt. Nee, da muss ech et esou maachen. De Mond. Sou. Dat ass de Mond. An dann dat do, wat ass dat? Ech mengen dat ass d'Been. Sou. A wat hu mer do? Dat ass d'Hand. Sou. Voilà. An dat hei, dat ass de Kapp. Sou. Oder d'Gesiicht. Ja. Kee weess et. An dat hei, dat ass d'A. Sou. An dat do, wat ass dat? Nee, ech weisen iech elo net meng Zong. Mir si awer net hei am Zirkus. An dat, wat ass dat? Dat ass de Fouss. Jo. An dat do, dat ass d'Ouer. An dat do, dat ass e Päerdsschwanz, mee dat do alles zesummen, dat sinn d'Hoer, géing ech emol soen. A wat hu mer hei? Jo, dat ass dann den Aarm. Gesitt der alles um Ecran? Ass do nach eppes? Oh jo, ah do war nach eppes hannendrun. Sou, ass e bësse kleng, e bësse vill Beispiller. Ech kucke mol, ob ech se elo eng Kéier all hei affichéiert kréien. Kënne mer se zesumme widderhuelen. Dat klappt ëmmer. Kierperdeeler ass ëmmer gutt. Uebst a Geméis, d'Wochendeeg, d'Auerzäit. Jo, gedu. Bla. Sinn dat se all? Ah. Mee iert mer se elo widderhuelen, verbessere mer se fir d'éischt. An do hutt der hei ënne riets dee bloe Knäppchen. Wou bass de do? Abracadabra. Hokus pokus, simsalabim, een, zwee, dräi. Ganz gutt. Mäi léiwe Schung, alles richteg. D'Hand, de Fouss, d'Ouer, de Knéi, léiert direkt den Artikel zesumme mam Wuert, mam Substantiv. Da wësst der och, de Knéi, de schéine Knéi, dat ass männlech. D'Nues, eng Nues, dat ass weiblech. Den Aarm, dat ass erëm den en, also dat ass männlech. An dann de Mond, de schéine Mond, männlech. D'Been, jo, dat ass sächlech, dat schéint Been. De Kapp, d'A, d'Zong, d'Hoer. Wann der e Feeler maacht, zum Beispill elo hei, maache mer emol express e Feeler, sou zack, dat ass jo falsch, dat do ass jo net d'Nues, gell? An da klickt der op dee bloe Knäppchen hei ënne riets, Abracadabra, hoppla, dann ass falsch. An da musst der hei do an der Mëtt klicken, zack, da sinn se erëm ausenaner. Maache mer se erëm richteg, zesummen, sou, voilà. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, een, zwee, dräi, ganz gutt. Jo, fannt der dat besser, wann der mech gesitt, wann ech den Exercice maachen? Dann ass den Exercice e bësse méi kleng, he? Ech mengen, et kritt ee sech besser op den Exercice konzentréiert, wann ee mech net gesäit. Der kënnt mer jo hei ënnen an der Këscht e klenge Kommentar hisetzen, op Youtube oder Facebook geet dat jo gutt, oder och op Twitter, Snapchat, TikTok, Instagram, do sinn ech nach net. Ech kann net iwwerall sinn, ech sinn och net op MySpace a Blogger a Google Video, oh déi ginn et net méi. Allez. Ech wënschen iech nach eppes. An dann äh, war et dat schon nees. Ah ja, da muss ech hei de richtegen Knäppche klicken. Tschüss. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.